A nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le liˇ dawˇ ngawˬ cawˇ ce, yaˇ nyi ngaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ce kanˉ, ngaˇ te caˇ ce kanˉ ce ve a yiˇ maˇ iˍ haw leh taˍ dawˇ. Teˇ pehˇ dawˇ ce a, Daˍviˆ awˬ a yiˇ maˇ iˍ law, G'uiˬsha ve bon yehˬ te tuˬ a hkaw a maˍ piˇ ce law. Hk'e ce pa taw Sawˉlaꞈmonˍ hk'e taw a yiˇ maˇ iˍ law leh dawˇ chehˇ leh haꞈ. Haꞈ te ve a na chaw paˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi le, Lahu Ebaro maˇ heˆ le, Golden Lahu Ebaro International teˇ hpaˍ te tawˇ htaˇ te, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yehˬ leh teˇ nyi piˇ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ tuˬ, haꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te yanˇ gaˇ ceh pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ liˇ, 1 laˬ saˍ vaˍ 22 maˇ ka naˉ ne 5 maˇ awˬ hk'aw lo bawˆ laˬ ce hk'a shuˍ shuˍ, Daˍviˆ yawˇ haꞈ G'uiˬsha bon yehˬ te tuˬ a hkaw a maˍ piˇ ceh pa taw leh, yawˇ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ kanˉ te ve haꞈ k'awꞈ caˉ te g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hkiˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'a ceˇ hk'a lawˆ, bon yehˬ luˬ maˇ te tuˬ gu teh laˬ haˉ ce a, a nyi g'a mawˬ te yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ lehˬ, a nyi awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ce, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ te yaˇ-oˬ. A htoꞈ te le g'oˇ-e, awˬ ceuˬ chi ve haꞈ pa taw leh, a nyi awˬ hk'aw lo liˇ a meh a liˇ, a nyi jawˇmawˇ maˇ g'a te liˇ, a nyi awˬ hk'aw lo awˬ viˇ kanˉ, G'uiˬsha pehˬ laˬ ce kanˉ cawˇ ve te yaˇ. Laiˉ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo a nyi laˇ k'awꞈ hk'aw te leh peˇ kiˇ maˇ cawˬ. Hk'e maˇ hkawˇ, G'uiˬsha dawˇ law leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ nawˬ ve teˇ co-e chaw geh lo peˇ tuˬ, awˬ hk'aˇ nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha te tcuh gaˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ, G'uiˬsha te tcuh ce haꞈ liˇ a nyi shiˍ tuˬ yaˇ. Hk'e ceh pa taw leh, a meh a G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ te ve haꞈ k'oˆ ce te yaˇ, a nyi awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ce, liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ te yaˇ-oˬ. A meh awˬ a nyi ve awˬ co-e hpehꞈ yaˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te te G'uiˬsha kanˉ te ce awˬ, oˇ lo bawˇ shiˍ hteˇ kiˇ awˬ taw lo shu ceˬ daꞈ chehˇ ce chaw, ceˬ taiˉ daꞈ chehˇ ce chaw, bawˇ shiˍ hteˇ kiˇ awˬ taw haꞈ teꞈ cawˬ ceˬ ve, awˬ g'aˇ g'a ceˬ ce yaˇ. Teˇ g'aˇ ve 100 miˉ, 100 miˉ cawˬ ce awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve teˇ hteh ceˬ ce te yaˇ. Laˇ k'awꞈ hk'aw nyi shu tuˉ ce suhˉ taˇ ve, yuˬ leh awˬ mehˉ g'uˇ suhˍ ve hpaˇ haꞈ piˇ cawˇ te yaˇ. A shu yawˇ ve awˬ taˍ cawˇ te yaˇ. Dawˇ laˬ heh te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˉ leh g'a ceˬ ce haꞈ mawˬ te yaˇ. Hk'e ce te leh ceˬ leh, a nyi ve awˬ yanˇ peˇ ce te yaˇ. Oˇ ve hpaˇ ve laˇ k'awꞈ hk'aw g'a kiˬ ve laˇ te yaˇ. Oˇ ve hpaˇ ceˬ leh naˬ ve hpaˇ laˇ k'awꞈ hk'aw kiˬ, naˬ ve hpaˇ ceˬ leh, oˇ cuˇ lo a nyi dawˇ law laˬ kiˬ lo ceˬ geh ce haꞈ mawˬ te yaˇ. Hk'e ce pa taw leh a nyi awˬ ceuˬ ce teˇ hpaˍ te chehˇ ce hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te ce awˬ hk'aw lo liˇ a nyi shiˍ hpehꞈ ce a. Ngaˬ te chehˇ ce awˬ yanˇ ve lehˬ, ngaˬ haˉ ceh lo maˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˉ leh, peˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a te ce a k'oˆ chehˇ ce yaˇ. Ngaˬ hk'aˇ nawˬ laˇ ce chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo te laˬ ce, coˇ caˇ leh suh htaˇ hk'a gaˬ te laˬ ce chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ maˇ dawˇ ngawˬ leh maˇ te ce te yaˇ. Ngaˬ loˍ taˇ pehꞈ te leh, dawˇ laˬ heh te leh, kawˆ te k'ai giˇ chehˇ liˇ, ngaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a shiˉ g'a shonˇ laˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ leh awˬ lo shu te laˬ ce a, tehˉ daꞈ maˇ g'a ce te yaˇ. A nyi awˬ hk'aw lo shonˇ kiˇ maˇ jaˇ ce a mawˬ ce pa taw leh, a meh nawˬ leh ngaˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te ce awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh te chehˇ-oˬ le k'oˆ ce a k'awꞈ mawˬ ce yaˇ. Hk'aw hkanˇ Daˍviˆ haꞈ ngawˬ ce te yaˇ, yawˇ ve awˬ co-e haꞈ yawˇ bon yehˬ g'a te tuˬ G'uiˬsha hk'aw maˍ piˇ awˬ lawn g'oˇ ve yawˇ laˇ k'awꞈ awˬ hk'aw lo chaw suh maˇ jaˇ leh, awˬ suhˍ shiˉ maˇ jaˇ ce pa taw G'uiˬsha yawˇ ve bon yehˬ haꞈ te tuˬ maˇ dawˇ cawˇ leh, Sawˉluꞈ yawˇ maꞈ bawˆ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ pa g'a lehˬ dawˇ ve g'a leh, Daˍviˆ awˬ miˬ awˬ miˬ g'a dawˇ ve g'a ce k'oˆ leh, chiˇ mvuh laˬ ce haꞈ a nyi mawˬ htaˇ ce yaˇ. Hk'e ce pa taw, hk'aw hkanˇ Daˍviˆ yawˇ ve laˇ k'awꞈ awˬ hk'aw lo suhˍ shiˉ maˇ jaˇ ce pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ te tuˬ haꞈ a ceh maˇ kiˬ leh naˍ, hk'e maˇ hkawˇ yawˇ nyi ma maˇ luˬ awˬ mehˍ. A htoꞈ te leh g'oˇ ce te yaˇ, yawˇ te g'a ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a biˇ hk'a lawꞈ yawˇ te laˬ haˉ ve ce a mawˬ te yaˇ. Yawˇ viˉ kiˇ lo a htawˇ suhˉ daꞈ jaˇ ce teˇ hpaˍ ca yuˬ e leh, hoˉ laˬ haˉ ce yaˇ. Suhˍ teˇ hpaˍ haˉ ceh lo maˇ viˇ hpoˆ ce yaˇ. Shi teˇ hpaˍ lo viˇ hpoˆ ce yaˇ. Hk'e ce pa taw leh, Sawˉlaꞈmonˍ teˇ co haꞈ bon yehˬ lonˉ te te yaˇ, awˬ lo daꞈ kehˬ jaˇ ce awˬ bawehˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaˇ le le liˇ shiˍ hk'aw leh, shi shaw nehˬ leh leh te laˬ ce a nyi shiˍ ce yaˇ-oˬ. Mvuhˇ hkeh leh maˇ heˆ ce bon yehˬ chi teˇ maˇ te ce yaˇ mawˇ chi hpawˇ ve yehˬ lo maˇ a meh shu chaw miˇ hk'aw yehˬ te caˇ ce awˇ htaˇ htaˇ awˬ ve ce yaˇ leh, hk'e te caˇ te leh yehˬ chi hpawˇ, yehˬ chi hpawˇ k'oˆ ve a laˇ 90 feet, 90 foot hk'e taw yehˬ ce yaˇ, yehˬ lo maˇ hpehꞈ ce yaˇ leh hk'e te caˇ te leh, Daˍviˆ yawˇ gu viˉ laˬ haˉ ce haꞈ Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ caˉ te ce te yaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ hk'e taw taw maˇ ca tuˬ maˇ loˍ daꞈ jaˇ ce bon yehˬ lo maˇ te g'a ce yaˇ. Chi ve lehˬ awˬ lawˉ ve teˇ shiˍ bon yehˬ lo awˬ hk'aw lo Daˍviˆ gu leh Sawˉlaꞈmonˍ te ce haꞈ k'uˉ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ bon yehˬ chi te yaˇ teˇ hkawꞈ hk'aw leh ca te leh piˇ ce mehˉ suhˍ hkawꞈ hk'a gaˬ yehˬ leh, yawˇ bon yehˬ chi ve haꞈ piˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˬ ce yaˇ-oˬ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, bon yehˬ chi ve te biˇ g'a leh daꞈ jaˇ ce bon yehˬ hpehꞈ tuˬ, Sawˉlaꞈmonˍ ve laˇ k'awꞈ hk'a leh maˇ cawˬ. Daˍviˆ ve laˇ k'awꞈ hk'a leh liˇ maˇ cawˬ. Daˍviˆ yawˇ gu hpuˉ gu te leh Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ te laˬ ce haꞈ pa taw leh daꞈ jaˇ ce bon yehˬ g'a ce hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi a nyi ve awˬ ceuˬ haꞈ liˇ a nyi te g'a ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ, a nyi ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'aˇ suh shaw te laˬ haˉ piˇ ce te yaˇ, a nyi ve yaˇ a nyi ve duˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ leh a nyi hk'aˉ nawˬ la ce chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ chi ve chaw k'awꞈ caˍ leh biˇ ce lawꞈ ce awˬ hk'aw lo te k'ai g'a tuˬ haꞈ, te g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ hpehꞈ te yaˇ-oˬ. Hk'e caˇ te leh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le liˇ dawˇ ngawˬ cawˇ ce, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ce kanˉ, ngaˬ te caˇ ce kanˉ chi ve a yiˇ maˇ iˍ leh taˍ dawˇ. Teˇ pehˇ dawˇ ce a, Daˍviˆ awˬ a yiˇ maˇ iˍ law, G'uiˬsha ve bon yehˬ te tuˬ a hkaw maˇ piˇ ce law. Hk'e ce pa taw Sawˉlaꞈmonˍ hk'e taw a yiˇ maˇ iˍ law leh dawˇ chehˇ leh haꞈ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lo maˇ te g'a ce liˇ Daˍviˆ gu viˉ laˬ ce pa taw leh te g'a ce yaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ k'oˍ lo nawˬ hk'aˉ nawˬ la ce teˇ g'aˇ hk'e taw a yiˇ maˇ iˍ leh teˇ g'aˇ liˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha liˇ maˇ k'oˆ. Hk'e maˇ hkawˇ leh nawˬ leh ngaˬ shiˍ cawˇ ce a, a nyi maˇ gu maˇ te viˉ laˬ leh a nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi awˬ yanˇ chi ve haꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ te laˬ ce te yaˇ. Awˬ hk'aˉ nawˬ ve teˇ co-e gaˬ liˇ g'a k'awꞈ naꞈ jaˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo liˇ shaˍ te shaˍ na-e k'ai leh ca nyi mawˬ ce pa taw leh, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, cuˇ caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ce G'uiˬsha ve ha leh bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ leh maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ hpehꞈ te ce yaˇ. Yaꞈ nyi a nyi te tuˬ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a biˇ hk'a lawꞈ te laˬ haˉ ce te yaˇ. Awˬ hk'aˉ nawˬ la ce chaw teˇ hpaˍ awˬ pon liˇ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh k'ai leh k'awꞈ te tuˬ haꞈ yawˇ hk'a shehˍ te g'a leh, te biˇ te lawꞈ g'a tuˬ yaˇ leh teˇ g'aˇ le le haꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ te ce yaˇ-oˬ. Leh leh hu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve leh, biˇ ce lawꞈ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a luˬ cawˇ G'uiˬsha te tcuh ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a shehˍ te g'a laˬ haˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ Laˍsaˍvaˍ liꞈ 22 maˇ ka naˉ ne 5 maˇ haꞈ yuˬ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ. Aˍmenˍ.